Jikuk manok uroe ka pagi, jimeusuci cie tanda ka suboh, teuseubot kisah keu Mega Syamsi, 'oh pagi hari teuma jibeudôh. Asoe meuligoe sama sikali deungon sipa-i pahlawan hugoh, ladôm tagun bu, ladôm tagun ié, ladôm jijak sie leumo meureugoh. Peukawen raja deungon Putroe Ti, kareuna janji watée cit ka troh, inong ngon agam ka ulée ili, hanjeuet peugah kri diyueb ngon rumoh. Nyang ladôm ku-u ladôm péh campli, dumna sipa-i takalon méh moh, tujoh boh leumo nyang ka lheueh jisie, 10 kuali bu nyang ka peunoh. Kuta Takengon hawa that leupiek, di gampông Juli leukanot tanoh, mula phon karu dalam meuligi, ka-a ngon ka-i takalon méh moh. Habéh jijak eu yup-yup kurusi, habéh jijak geue lam-lam tika roh. Alah hai poda ho ka Putroe Ti, beuklam di sini geuéh putroe jroh. Dumna den dayang jitanyong pakri, kadang lé doli geutanyoe geupoh, bah tajak bri su laju bék lawi, mangat geucari lam-lam lampôh soh. Den dayang jiplueng bak Mega Syamsi, sara meu-i-i ie mata tijoh, amphon meukuta Raja Syah Doli, Tuan Putroe Ti tan lé di rumoh. Entah siapa nyang bawa lari, 'oh pagi hari gobnyan ka gadôh, 'oh ban jideungoe lé Mega Syamsi, meutoto bibi bulée jibeudôh, meupru jibeudôh ateueh kurusi, jijak kumisi jieb lungkiek rumoh. Hana meuteumé Faridun Pari, si Mega Syamsi akai ka gadôh. Ka habéh ceukang jaroe ngon gaki, badan ka leupie reuôh ka tijoh, sinan ka pingsan di Raja Syamsi, dalam meuligi hanjeuet lé beudôh. Adék jih nam droe keunan jilari, jideungoe ai inong dum kiroh, laju jitanyong peue na teujadi, den dayang kheun kri putroe ka gadôh. Raja nyang nam droe ka teukab bibi, lheueh nyan sipa-i laju jiuroh, ka habéh datang meuntroe ngon wazi, ulée ngon ili takalon méh moh. Raja nyang nam droe dudoe kumisi ubak sipa-i deungon su meugroh. Kah dum nyang kawai kuta meuligi, wahé sipa-i simalam beungoh. Soe nyang na teuka keunoe peureugi, Tuan Putroe Ti jinoe ka gadôh, pat tajak seutôt ho tajak cari, jeunaweueb ka bri yoh gohlom kupoh. Sidroe panglima nyang na beurani jiangkat jari sujut bak tanoh, amphon tuanku meukuta nangri, meuáh keu kami seupunoh-punoh. Sitna alamat beuklam teujadi, angén that leupie tuleueng sang tijoh, meutamah teuma deungon bée wangi, lagée kasturi ban saboh rumoh. Meunyan kheueh seubab gadôh Putroe Ti, bak pike kami daulat teungku jroh. Raja nyang nam droe ka neumeungeurti, teuntée sakeuti keunoe nyan ka troh. Seungab ngon pike hana lé dakwi, teunang keumbali ban saboh rumoh. Yoh nyan jipugoe si Mega Syamsi, ie mawöng wangi jiboh bak tuboh. Raja ka puléh yoh nyan keumbali, maken meu-i-i jimoe that kiroh, seuôt adék droe meunoe jikheun kri, amphon Syah Doli boh bék lé kiroh, bah lé lôn panggé peuet droe sakeuti nyang tayue cari putroe nyang gadôh. Yoh nyan ka seungab si Mega Syamsi, adék jih lagi sakti jiuroh. Ban peuet seureuta hingga peureugi, jiangkat jari sakeuti ban troh, peue na meukeusut amphon Syah Doli, neupanggé kami peue na neusuroh. Nyang jeuet lôn panggé gata keumari, ulôn tanyong kri putroe ka gadôh, soe kheueh nyang ka cok jibawa lari, gata sakeuti nyang na teupeue troh. Asoe meuligoe sama seukali, pingan ngon ceupék bandum ka jiproh, keuleumbu kaso dan peumadani, tika lahori ka habéh jikoh. Le that tan rugoe asoe meuligi, pandai peuncuri keunoe nyang ka troh, yoh nyan seuôt lé ban peuet sakeuti, judo putroe ti keunoe beuklam troh. Indra Budiman datang keumari, dua sakeuti nyang leubeh utôh, gobnyan kheueh nyang cok Faridun Pari, amphon Syadoli nyang lôn teupeue troh. Nyan keuh jeuet sabab han peue tacari dalam meuligi Dolan Teungku beuh, yoh nyan seuôt lé si Mega Syamsi. Hé adék Pakri buet nyoe nyang putôh. Tanyoe ka malée tan lé areuti, leumo ka tasie jamé dum ka troh, adék jinam droe dudoe peugah kri, sikarang ini prang tapeubeudôh. Tahimpon rakyat sama seukali, meuntroe ngon wazi keunoe dum beutroh, yoh nyan bak bujang peurintah jibri, jiyue peureugi tunong ngon barôh. Mulai u glé sampoe u pasi, rakyat lam nangri tayue treun beutroh, jicok deungon gong bujang peureugi, tajam sang piti jiikot suroh. Jipasang guda nyang tajam lari, bujang peureugi ka dasi reutoh. Tasingkat haba bék panyang rawi, rakyat jiili keunan dum ka troh. Nibak jisangka Raja Khanduri meukawen Doli ngon putroe jiôh, rakyat dum galak teunjak jilari, han jipaduli ka tinggai bungkôh. Ureuëng meupukat rakyat meutani, duson ngon pasi keunan dum ka troh, peunoh meurumpan dileuen meuligi, han peue peugah kri tadeungoe kiroh. Dum ulée balang meuntroe ngon wazi, geusyik ngon waki panglima utôh. Laén lom bujang deungon sipa-i, sit ka meuriti tunong ngon barôh. Yoh nyan beudôh lé si Mega Syamsi, kawai pribadi na 30, ateueh podium laju beurdiri, ie mata ilée takalon pijoh. Jibuka haba hingga mulai, seungab dan sunyi hana lé kiroh. Syedara-syedara nyang ka keumari, meuntroe dan wazi panglima utôh. Nibak uroe nyoe ulôn peugah kri, meunyoe hai akhi keu lôn tapatoh, seupeurti putroe Faridun Pari nyang ka keumari lôn cok di jiôh. Nibak uroe nyoe lôn meukhanduri, leumo ka lôn sie na 30, ngon tiba-tiba pagi hari dalam meuligi putroe ka gadôh. Indra Budiman nyang bawa lari, deungon sakeuti jicok putroe jroh, luweue lôn kareuet ka troh u gaki, tulông keumbali tapeuék beutroh. Ulôn ka malée tan lé areuti, udeb lôn ini tan lé saho roh. Meungkon na tulông bak rakyat nangri, deungon sipa-i meuntroe nyang utôh. Nibak uroe nyoe peuleumah beurani, peuleumah budi tanda tapatoh. Meungkon uroe nyoe pajan lom lagi, sabab lôn ini nyawöng rab putôh. Ulôn ta-intat hajat peureugi ubak putroe ti u nanggroe jiôh, u Antakiyah bak Tajul Bakti. Meunyoe han geubri nanggroe taruntoh, taprang ngon kuta tatot meuligi, Faridun Pari peutreun u barôh, sabab ngon ulôn dilée ka janji, jinoe han geubri geupeuna kiroh. Bah that barang ban bak ulôn asi, bah lôn peureugi keudeh nyan beutroh. Kadang disinoe kawen han geubri, sabab tan tabri ranup meubungkôh. Meuka troh keudeh bah that barang kri, mangat taturi rakan ngon musoh. Jinoe syedara seudia diri, sabab peureugi u nanggroe jiôh. Alat peuprangan sama sikali, tahôi sakeuti nyang utôh-utôh, beudé meuriam seunjata api, rincong ngon bari nyang tajam putôh. Beudôh beurangkat bèk teulat lawi, sikarang ini keudeh teuh beutroh, deungon lôn tuan sajan peureugi, kon meucéh akhi gata lôn suroh, 'oh noe meumada haba ulôn bri. Harôh taati wajéb tapatôh, ateueh podium jitreun u bumi, duek bak kurusi laju jipiôh. Lheueh nyan beudôh lé na sidroe meuntri nyang that beurani lagi lom utôh, Johan Angkara nama geurasi, raya ngon tinggi geutan meurugoh, jibeuet jaroe bak Mega Syamsi, amphon Syah Doli meu'ah meureutôh. Jangan tuanku dulu peureugi, biarlah kami Doli nyang suroh. Apalah guna kami digaji, panglima meuntri pangkat dum neuboh, meunyoe tuanku keudeh peureugi, hana areuti pahlawan utôh. Bah lé kamoe jak dilée peureugi, meuntroe ngon wazi meupadum reutôh, seureuta banam nyan adék Doli, sajan peureugi keu soe nyang uroh. Tuanku neuduek dalam meuligi, bah kamoe ili daulat teungku beuh, maka seuôt lé si Mega Syamsi, jeuet cit bak kami lagée gata boh. Kamoe seurah bak droe hai meuntroe wazi, jeuet tapeureugi dilée nyan beutroh, habéh ngon rapat pakat ngon janji, sama sikali watée ka putôh. Rab tapak tuan Labuhan Haji, nama geurasi kuta Meulaboh, hingga ka sampoe uroe peureugi, ili u pasi rakyat meureutôh. Jiék lam sampan sama sikali, cit ka meubagi meunurot utôh, raja nyang nam droe lam kapai beusi, laén sipa-i bandum di barôh. Sidroe panglima nan Mangkubumi, peurintah jibri yue angkat saôh, jiyueb beurugu laju meu-i-i, kapai ji-ili laju u barôh. Jitot meuriam tujoh seunkali, lagem ka jibri tadeungoe kiroh, kapai lam laôt meuriti-riti, watée tatakse na 500. Jipéh ngon canang jiyueb nafiri, dumna sipa-i surak dum riôh, meusuka-suka raya han sakri, sara peureugi u nanggroe jiôh. Umu sibuleuen kapai layari, u nanggroe Doli yoh nyan lé ka troh, u Antakya sampoe troh ili, nibak Cie Nanggri 'oh ié 100. Sinan ka jidong kapai meuriti, laju meuantri kapai jilaboh, turon lé titah bak Mangkubumi, nujum nyang ahli meunoe jisuroh. Tapeugöt surat jinoe hai Doli, keu Tajul Bakti takirém beutroh, raja nyang nam droe jeunaweueb dibri, idhin bak kami wahé gurée beuh. Jicok keureutah lé Mangkubumi, surat mulai haba ka jiboh, nyang peugöt surat bah teutab rawi, keu rakyat nanggroe rawi tapeutroh.